Khayāshi khangayi kala leishi khamataiya church wui pastor, rākazip haida khalei ava avābing, campers bing, nathum saikorali latluida ringkhalui ngathor hiwui ringkaphā salām miluishitta leiya. Arui ngathor atam hitharan ithumna ithumwui Bible mapā mayang ngarumranglakha, mamachuk ngarumranglakha, teomeikha ina thāda hāngkhangai khaleiya. Aja ram hiwui pastor, ojā hi ithumwui vangva aja Tangkhulli leida khaleiya pastor khararnaobingwui ngachaili chihānpailāk kahai, kala ishiwui ministry na mailemlāk eina atam kachida chihānda khaleiya pastor akhana. Aja ram hili rālaga awui shimli kharā hi, pastor chi shimli rākazang hi, kachichāwui shimli rākazang thāda, ani anili theilaga ningli thāda ringkaphā kachungkha leiya, kha ani hi aja thāda phasā maringphāla leida khalei hi iwui ningli thāda kachungkhala machukkhuiya, kha shim hili rāzunlaga aniwui vangla thāda seihā kasā, ngathumda iwui kalila kachungkha seihā kasāla thāda samphanga. Ramnaobing katonganala thāda aniwui vangla thuklāk eina seihā sāmida leira kaji hi iwui shitkasang kachihān kachungkha leiya. Imram Taluwui church wui khararchan lei, ithumna miramli church khangateili vākha hāngching kaji leiya. Taluwui eina ithumna, Taluwui eina ithumna tamkhuiki kaji hi naongarābingli kasem. Ina phaninglaga ram hili i kasāngda marāthura, kha khareliva zingkum akhali camp khani shi zang kasā langvaiya. Kala ram hiwui naongarābing hi kathākhala jilaga attentive la sālāka. Naoshinao kachungchung church li rāsālala kahomlila masakmana naongarābing hi. Kahāng nganālāk eina, kala naongarābing hi smart la sāsera, seihāla sātheisera. Ukhrulli leilala, khareli ithumna UBC li camp sāda, service akha sālala, chili kathān chi khipākhala jiakha Talunao sā, naoshinaobing chi. Chili laa kasā chi kachikathā naoshinaokhala jiakha Talunao ngasāsā. Seihā sātheilāk eina sā, kachikathā naoshinaokhala jiakha Talunao ngasāsā, ngasāsāda. Talu hi naongarābingli train kasā hi, Tangkhulwui churches bingli compare kasā atam tharan, iram Talui hi tālāk eina advance sālāk eina zatthui kahaina. Kha aruihon kathāmeida leikhala kajipava iva matheimana. Mi hi thāda sāvāshungkha khangazā thāda khuilaga pairek thuikahaila ngavaiya. Aja iram Taluli leida khalei avavābing, naongarābingli train kasāli, khareli ithumna sākharā thāda aja rāshungda ithumna train sāda leiakhava, ithum kachangkhat eina Varivarāwui sokhami samphanglākra kaji iwui shitkasang kachihān leiya. Aja iram Taluwui khanuithot naongarābing, Varivarāwui sokhami samphanglaga kathāmeida okthuida lei kaji hi, hina aja church li ithumna naongarābingwui vang train sāmida khaleiwui atheina kajipa chi iva hāngngaiya. Chiwui vang eina iramwui Taluiwui naongarābing hi kathāmeida shoklākda leikhala kajipa chi ithum thuklāk eina machuksa. Kala naongarābingwui vangna da aja ithumna train sāda khalei, naongarābingwui vangda ithumna sinā lupā lan heisanglaga sāda khalei hili, ithum chāngna remkahai mangasāla, kha hiva sāphalungki kaji ot ngayi, ot ngarut akhana da iram Taluina phaningtitlaga sāda khalei chithāda, aruila rārāda khalei atambing hili naongarābingli pingpangmeida katom kashapa shimkhur, chikathā church society avava ngasālaga ithum okthuilāksa kajipa hi iva thāda hāngngaiya. Zingkum ina phaninglaga tharākha kāhairara da phaninga, ithum Kohimali camp kasangli, kathākhala jiakha ishiwui guitar hi thāda hailaga, tātunglaga, thāda tekhaina, tekchaokahaiva maning chi, thāda makhaikahaina. Chieina mahāngsa da ishina case li sanghailaga vāhaikahaina. Kaje, iram Taluinao, preinaobing chili khalei sāya. I aruiva amingbing hi athumli maphaningungrarthu jiko. Rālaga, nathumwui guitar chi kathāwui jikhala da athumna rāhānga. Rāngahānlaga, as, thāda hili tātung chieina teomakhaikahaina, thāda ina shimli ungsemkhuihaora da ina hāng kaja. Ai, machithāpaimana, kachida athumna thāndalaga ithumli guitar akha lomida. Chili leida khalei Taluiwui avangarābing china. Ina iwui ningli thāda phaningching kajidala, naongarābingwui importance kaji chi avangarābing chi saklāk eina theiya kaji chi ina thāda machukkhuiya. Ishi Dimapurli, aja kum khare kum, zingkum kathum mati khawui mangāli, Ojā Zatsanwui church li ishi camp zangsai wo. Ishiwui gari zanglaga start masāpaithu kaji, battery soihaida. Awui kayāng chili namung namvā kaji. Ojā Zatsan hi ningsanglāk eina thāda shokyanga, laga kupkahaina. Gari hi thāda mashingpaimara, hi thāda mazatpaimara, leilala maleilala hi ishina lomira da ashi shimkhurna ishiwui gariwui battery hi losangmilaga, chimangla maningmana, Ojā Zatsanna chiwui Women Society bingli hānglaga gari tyre la khaniva mathā chi, khaniva mamathā chi ishiwui chi. Gari tyre khamathāthā Dimapur li thāda mathāmeithui kaji tyre eina khuilaga chila naramnaona wo da, ashi tyre khuiyorva shi chi. Ashiwuili thāda aman chila pailāk eina khuilaga ishiwui garili thāda tyre khamathā khani losangmiya. Mamalailākmana thāda iwui mirinli. Chieina kathākhala jilaga ishi Imphal li, Taluili, Imphal li ithum khikha seihā kasā, kala Lamphelli, khangateiteili ithum thāda camp vākasāli, iramwui Taluinaobing, Imphal li pamda khaleibing, athumna Talui parei sakrum yarda leida leiya. Athumna ithumli guitar akha lomi jina wo, ina taorin chi chithei khangai kasāna wo, kha ishi guitar chi kali khuivākahai khala, hili singzatda lei wo ishina, ina chipa chi chithei khangai kasāna, kali haihaira khala. Ishiwui Taluiwui ava ngarābingna chi thing maku langkhamina, lomilaga aja ithumwui camp li ringphālāk eina ithum naongarābingli guitar chi singlaga laa hi sāzatlaga ithum hithāda zatda khaleina wo. Chieina aja ithum camp kazang hilila kathākhala jiakha ishiwui gari hi thaozanglaga hiwui mangaili asān sāngmeithuida haikahai chi ishiwui garina. Hili thaozanglaga gari hi zanghaihailaga ina kateo ngathalaga start sā chi, start masāpaithu chi ishiwui gari hi. Chieina hi kathāosi khala zangda ina phone khuilaga Imphal li leida khalei mibingli phone sāyang jina. Kathāda, kathāhaoda mechanics bing china hānglaga, kathākha nashiwui battery chi khuishoklaga charge sāyanglu da kahāng kasāna wo. Laga kathā mamei khala kajiwui kashok kazang chi hāngmanlu da charge vāsā chieina ana hāngda, battery hi ngatarhaiakhava upai maleiluimana. Laga aruihonwui gari kathar kashokbing matailāk eina Innova wui battery hi zingkum khani makhai kathum eina lāngdava pak mashingmana da athumna katonga ili hāngrāserkahai. Zangsang yang chi pastor shili khuivālaga battery chi charge sāyang chi ngatarkahaina wo, ishiwui battery chi pura tara khangatar tākahai. Battery yang eina ngatarda leiya da hāng chi, upai maleithura, nashiwui battery chi kasānglala start la mashokrarluimara. Laga gari hi aruihonwui katharbing hi battery na katonga function sāhaida hi kathāna da hānga. Chukmaja sangkhavai matheimada phaninglaga machuklaga aja Taluiwui ava ngarābingli hānghaosina da chonthang mai sālāk eina room hili hozangkhuilaga ava ngarābingli ishiwui maram chi kahāngna. Aja Talui ava ngarābing saklāk eina leida lei kaji ithum paola sāsera, ashi shimla sāda lei, kha thālala athumwui kashap khikhala sāmilākranu da ithum hili zanglaga ishāva ishāvāli mailemlāk eina kahāng thāda ithum zanghāng kahaina, ningai kasāwui mong eina thāda lomi phalungki kajina kajiwui mong eina hāngkahaina, kahāng ngarā hi battery wui aman eina tangda hāngkachup kahaina. Ava ngarābingna aja athumwuili khaleila khuishok, kala ram hili leida khalei naongarābingwui ministry li leikashiya mibingli hithāda katomlaga nathumna aja ngashaikhuilaga mikahaiya pheisā chi samphanghaira. Ishi ringphālāk eina shoklaga battery la shoklo sanghaora. Ina khiwui vang eina tuibing hi hithāda hānghaokhala jilaga aja Taluili leida khaleiya ava ngarābing, kala Talui hili leida khaleiya mibing hi naongarābingwui ministry hili ningsanglāk eina, kala saklāk eina khuiya kaji hi ishi ministry na ajala church li leida khalei nathumbingli thuklāk eina phaningchingda leiya. Ithum akhali vālala, akhali vālala shaikhui khavai, kala ithumna kachangkhat eina nathum khaleiwui vang eina ringkaphā khamathān chi samphanga. Aja ram hili leida khalei nathumbingna sāmikahai hi ithumwui vang testimony kahaka akhana. Kala hi mibingli hāngkhavai vang, mibingli challenge sākhavaila akhalāka kaji hi iwui ningli thāda ringphālāk haoda ina tui hi hāngkhangai kasāna. Ina phaninglaga church hi kararan kakhala kajila matheithura, iwui pung hili yangakha pung 8 minute 5 tāhaira. Iva thāda atam hi kateokha huimeithui, kathak khangai thaklaga tui mamatuikhui theilui kaji ngavā ngavā chi iwui ningli. Kha ajava ithum thāda ngaironda ithum kupsang khavai sāsa, ithum katonga seihā kasā eina nathumna katom milaga arui ngathor hiwui Bible pam, ishiwui Bible pāmivana mathālāk eina pāmikahai, ringphāchinglu, seihā sāchinglu, ningshilu da hāngkahaiya First Thessalonians chapter 5 verse 16, 17, 18 verse kathum chili kapikahaiya tuiyār hi arui ngayā, arui ngathor atam hitharan ithum teomeikha machukngarumsa kajipa hi latluida nathumli hi hāngkhangai kasāna. Bible hili kapikahaiya First Thessalonians chapter 5 verse 16, 17, 18 hili kapikahai Bible hiwui background hi ithumna pākhayang atam chitharan hili kathākhala jilaga Paulna Thessalonianaobingli kakapiya chithi akhana. Kala Paulna Thessalonians li leida khaleiya mibing chili kapi khavā chithina kaji hi ithumna theiya. Kala Thessalonians naobing chi kathāda leikhala jiakha atam chitharan athum hi Vareshi sālaga nganuilāk eina leikasā atamna da hāngda. Thessalonians naobing hi Vareshi sāda masāngrang kaji, athumwui mirinli athum khalatta manganingkhuirarang kaji atam. Athumwui mirinli kathākhala jiakha pung apāpailāk eina leikasā atam akha ngasāya da hānga. Kala athumwui kharing kharak chi kathā mameida leisākhala jilaga athumwui shitkasangwui aponglila athum hi pung apālāk eina leisāya da hānga. Khiwuivang eina minamabing, marānabingna athumli ngatei ngateidala tamchithei kasā atamna kaji hi ithumna Bible hiwui background hi pākhayang atam tharan theiya. Kathāda Proho Jishu Khristali, Proho Jishu Khrista hiva kazingramli vāthuikahaina, ava ara malatrāluimara da tamkachithei ngatei. Ngayarda nana kazingramli vāra jiakhava hila, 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 hithāda sālaga ringki kajina da tamkachithei ngatei. Pung apā khavaiwui vang ngatei ngatāda tamchitheilaga kharing, ina phaningakha aja ithumwui thotlila chālāk kahai atamna da phaninga. Vareshi kasā hi paimeida ringthuikahai, Sunday ngathor church sākahai kakuphairasa, khi sāhaorakhala da phaningthuikahai atam, chungmeikahai atam. Ina machuklaga ramkha ramkha chila ithum nganuida leilakha atamliva Sunday kaji ngathorla ngachinla mi hi kachungchung rālaga seihā kasā thā. Ara ina phaninglaga yangakha Sunday ngathor hi church puiting eina rākha ngayā shongva maleilui kaji thā. Khumi rākhava thāda kharā thā, khumi marākha thāda maleiluima da ngacheithuikahai. Naongarābingwui shitkasang kala athumwui kharing kharaklila paimeida phaningthuikahai. Ei, hi nao kasā hina khi sārakhala, kateokha hi khamang hina, kachā hina ithumwui mirinli khi sārakhala, mi ngayardanlala Vareshi kasā hi compromise sāthuikahai. Paimeida thāda, paimeida sākapaiwui apong thāda sāthuikahai atam thāda Thessalonians naobing atam chilila chithāda leikasāna kaji hi Bible hiwui background hili ithumna pākhayang atam tharan theiya. Kala matailāk eina athumwui chili khi leiluishitkhala jilaga Vareshi sāda khaleiya mibing chili rekkakharek akha leisāya da hānga atam chili. Kathā, Vareshi kasā mibing chili athumna tukkhuilaga Vareshi kasāwui vangna preiva chili sāthatmikahai. Gahara chili khuirālaga awui mangāli na Vareshi sāra kaji hi, Vareshi sāra jiakha na preivali naongarābingli sāthathaora da sāthatkahai. Or chi maningakha shimkhurwui mibing chili nashina Vareshi sāra jiakha nasāvāli, or nawui naoli hithāda sāthathaora da naongarābingwui mangāli sāchithatchitheilaga, chithāda chotchānglāk eina mikli chāra tālaga shimkhur kachungkha Vareshi sālaga wukhananglāk eina leikasā atam. Pung apālāk eina leikasā, ya, ithumwui Vareshi kasā hi kachangkhat mashunglākla? Ithumna sāda khalei hi hithāda sālākki jila da Vareshibing china pung apālaga chotchānglāk eina leida khaleiya atam chitharan hili Paulna kapi khavā awui letter chili khi hāngkhala jiakha, nathum ringphāchinglu da kahāngna wo. Seihā sāchinglu da kahāngna wo. Ningshilu, kashokshok ot saikora chiwui vang ningshilu da kahāngna wo tuiyār hi. Ringphālāk eina, leiyālāk eina pamda khalei mibing chili Paulna ringphālu da kapi khavā letter maningsā kajidala. Mikli chāra tālaga khananglaga pung apālāk eina leida khalei atam chitharan hi Paulna ringphālu da kahānga tuiyārna wo. Ringphālu da. Ila angayā iwui Bible hi ina latluida ungchuk machulaga i angayā seihā kasā atam tharan ina chukmachuiya. I kasāngkha angayā i huilāk eina piya. Ili mapivāpaithu kaji. Aja iwui shimkhurli saklāk kahaiya problems akha leida lei. Haklāk eina phunglaga zatda khaleina i aja camp hila na zangpaini ka mazangpairarmani khala da i Varivarali seihā sāmamanlaga thāda burden hili kakhang kahailaga leidalei. Isāmei kharar hi marlak eina kazāda Imphalli ICU li khuizang kashi, khuishok kashi, khuizang kashi, khuishok kashi da sāda khaleina. Angayā hila kathā khala jiakha, ishina pamda khalei hospital hi aman sakna haida ishi hi hospital hi shift sākhavai vangda athum hi angayā hospital hi kateokha mamathākhamei jiura leijang, aman paikhamei hospital li shift sāra da pung 9 da hailala athum shift masākhuirarla phone sāmamānlaga kapamna. Chiwui kashok kazang chiwui alung katonga chili ina nganinglaga aja shimkhurwui thāda ameiva akha thādala sālaga sādalei. Ina kachungkha phaning kaji, ina Bible hi yangzang jidei. Hikathā atam hili Varivarana paoshim na ringphāki kajina. Seihā sālu. Aja shokda khalei nawui shimkhurli kashokshok ot saikorawui vang ningshilu jisi kaja, i khi ngahānkāra khala kajina. I khi ngahānkāra khala, Varivarawui mangāli i hi khi hāngran khala da i angayā machuklaga, chui machuklaga i seihā sālui sālui jiya. Hikathā atam hili i kathāda Varivarali ringphāra khala da ina machuk kaji. Ishiwui pastor, ishiwui shimkhur, aja ani hi hapta akhali akhashi khanishi dialysis sālaga zatda lei da hānga. Ina machuk kaji, hikathā atam hili, pastor, nawui shimkhur hi ringphālu, seihā sālu, kashokshok ot saikorawui vang Varivarali ningshiki kajina da hāngsi kaja, pastor wui shimkhur hina aja Varivarali kathāda seihā sāki kaji khala. Varivara, iwui shimkhurli khanang kachot kachāng leida khalei hina, i kathāda nali otram ngathara khala da seihā sāki kaji ka. Or chi maningakha, ya, iwui shimkhurli thāda khanang kakazā khalei, hospital li ina thāda phungsang phungtālaga zatda khalei hi, Varivara, ningshina kazang kho da seihā sāki kaji khala. Vareshi akha ithumbingwui mirinli saklāk kahai challenge na. Leikashiya aja Taluli leida khaleiya iramnaobing, ithum khiwui vang wuk khanangda lei khala, nawui shimkhurli aja, na khiwui vang mikli chāra tāda khalei khala, nawui nao chi pāthui kahaiwui vangla, preikhar mazākhangarokwui vangla, na aja sinā lupā lan maleithuwa kajiwui vangla, nana aja khanang kazā kahaiwui vangla nawui mirinli, hikathā atam hili, nali arui ngathorda mitharan ringphālu jisi kajiva, na khi hāngra khala. Vareshi akha sāda ithumli, na ringphāki kajina jihaiakhava, na khi hāngra khala kajipa chi iva thuklāk eina machuk machungsakngaiya. Ringphālu da hānga. Mikumo ithumbingwui ningli ringkaphā khamathān, ithumna ringphākhavai kaji mikumo ithumbingna phaningda khalei ithumwui vision hi kathā khala jilaga, sinā lupā lan chili yanghaowa. Ithumna ringphālu kaji atam tharan, shim khamathā chili kapam chili ringkaphāna da ithumwui mirinli ithumna machuka. Ringphālu da hāngda khalei hi ithumva sinā lupā lan chili, kala otpam kahakali pamlaga, lan kachungkha hailaga, khavāt maleilākla, ithumna khangahān chili ringkaphāna da iva phaninga, ina machuklaga. Ithumwui mirinli ringphāki kaji khikhala chang da ina kachungkha machuka. Achon thangla ina ishāmeili hospital li thanvālaga, Raj Medicity li, aruiwui BOC li khalei, ashiwui hospital chili vāyanglaga ina machuka. Ashina khuida khalei pheisā chi, ina shingzatda khalei hina kateokhala thāda machāthu kajina. Ishāmeili thāda ngayā kha ngasun akhanao zanghailaga, awui bill chi vākhayangli lakh akha henthuihaira sāya. Mirinli lakh akha kaji ithumva phunglaga zatyang kahai mi maningmana ya, ithumwui mirin. Zingkum peida ithumna ministry sāzatda khalei hi, talopnaona da ithumna ungyanglaga thing 500, 600 samkaphanga mina. Athumna chili lakh eina hāngtāda khalei chi, ishiwui naomayara khararli ina ngareiunglaga hāng kajina. Taorin, mirin hi hina da ina. Aja nathumwui mangāli avā ithum hiva hithāda ringkahaidala, lakh akha jiakha, counter bing hina ili pheisā kayākha hāngrani khala da i hi pipi chuikahaidala da kahāngdala, nathumwui thotliva chang, nathumwui akhao chili pheisā chi kayākhala kaji chang matheila, puiting eina lupā 2000wui note zanghailaga, crore kayākhala phunglaga ngahān nganaoki kajina wo da ina ishi naomayarali ngateisālaga, kazangla kazang, ali yangkāla hāngda, ishiwui naona, aise, ishāvāse, ning mateoluise jida ana. Ringphālu da hāngda khalei hi, ithumna, ithumwui ringkaphā jiakha, ina pheisā kachungkha shinglaga ishāmeili khangahā chi ringphāra da ina phaningthuikahaidala, pheisāva chili chihānthuikahaina wo. Arui ngathor nganingda khalei, matuida khalei i eina tangda ringkaphā jiakha sinā lupā lan, kala shim khamathā chili, ina gari khamathā tonglaga kazat chili, ithumna machukthuikahaina wo. Ithum mi kayākhana aja, ithumwui ringkaphā kaji atam tharan, kali phaningda leikhala, kali machukda leikhala kajipa hi iva arui ngathor thuklāk eina machuk ngasakngaiya. ava avā kachungkhana iwui nao hi thuirar kaji atam tharan, iwui nao hina mi akha thuikhangasā atam tharan, i ringphālākra da kaphaninga ava avā kachungkha leiya. Ila phaninga, ila machuka. Iwui nao hi thuirarlaga ringphālākra da phaninga. Kha ina machuk kaji, iwui nao hi rarkhangai rar, tension chuikhangai chuida leiwo. Ina machuklaga, ishiwui naomayara khani hi class 10 mapass masāranglakhava, class 10 makāranglakhava, i thāda ringphālāk eina nao hili yanglaga, thāda okthuisā jiniwo. Ishiwui nao khanina class 10 pass sāhailaga, ani khanina class 11, 12 thuikatam chiliva, iwui seihā kasā hi ngateihaoda. Iwui seihā kasā hi ngateikahainiwo. I class 11, 12 hi ishiwui naowui admission makhuimi kharar atam tharan, ina phaningchingaya. Ina iwui shimwui corner chili kānganinglaga Varivarali seihā sākhavai matheimada, yangkālaga Varivara kathāhaoki jido jida ina. Iwui seihā kasā chi vātangkahaidala, Varivara kathāhaoki jikhala ji ina. I kathāda seihā sānikhala da matheidu kajidala. Kha Varivarana iwui naongarābingli ngatei ngatāda somiya, iwui naomayara khararala NIT li tamlaga aja engineering tamkhuihaira, engineering tamkuphaira, ishi kakhanela kulam hailāk eina Varivarawui sokhami chiwui alungli electrical engineering ajakum second year tamda leiya. Iwui naona masamphang kharara, ina maphaning kasā, paoshim iwui naona chikathā tamra da maphaning kasā chi Varivarana ili miya kaji ina shānkhuiya. Kha aja ithumna ringkaphā kaji naongarābingli ngasānlaga khayang atam tharan, aja iwui nao hi rarkhangai rar, iwui tension chuikhangai chuida lei. Aja iwui naomayara hi rar ana tamkhuilaga, ishāvā, ili zingkum khanimang ili lairik tamkhavai atam milu sai. Ina zingkum khani hi tamkhuisi kaja, i komlāk eina otla sāpaihaora da hāngda. Ina Taorin, chiva maphaningluilu jikahaina ina. Ava eina avāwui eina nana samphanglaga tamra kaji maphaningluilu. Kha ara na chang, thāda nawui hotnakapai hotnalaga nawui eina tānkhuilaga tamkakhui chi sāhaolu da ishi naomayara, aja ishi hi ot phāmahungda khalei atam, ishiwui naomayara hi khi ot sāhaosikhala da, a hi exam thākhavai yang ina khangarān sāda lei, aja September li sākida sāda lei. Tension hi ina chi chukmajalaga kaphaning atam, aja imaram Taluili leida khalei ava avābing kachungkhala chithāda machukda leira. Nawui nao chi khi sāngasakhaosikhala, khi sāhaosikhala, nawui nao hi aja khi atamli sāhaoki jikhala da, naongarābing hi rar chieina ithumna ringphāra da machuk kasā chi, aja ithum chuimeikhangai chuimeikahai. Naongayarna ngalā phāunglaga, aja ina phaninglaga iwui mirinli marāshokranga, ina yangvālaga vision chi theiki kaji. Inaomayarana phāungki kaji ngalā pāva china ili unglaga, nayongli hok hai har kakai thāda ungkaisi kajiva changda iwui ningli khangachee aja rāshungphok haidala. Ava avā ngayardava chiwui experience samphangphok hairara. Nawui arihāva ngarā china rālaga, ningai ngateihang eina ngathor ngachin nali yangkakā chi mayangkhangai, pheikhon tuktuk eina ungkazat, pheikhon chi sālaga mapivākharar ava avā kachungkha leihairara ya. Ithumna ringphāra da phaningda khalei hi kachangkhat ithumwui mirinli samphanglākda leila? Ithum mikumo ithumbingna ringkaphā da machukda khalei chi kachangkhat eina na i samphanglākda leila kaji iva arui ngathor challenge sāngaiya. Church sākhuilaga ringphālāk eina khorumra da ishiwui Tangkhulwui churches kachungkha tekhamateiya church kachungkha sākālāk haira ya. Imaram Talui church hiwui khamathā hi ithumna chonthang ina rā chivak, Khongjai khu akhali khavā atam tharan naramwui church wui khararchan athumna yang ina phai, marātheirang kaji, marāyangrang kaji. Ya, Talui church wui khamathā tekhamatei chi hāngkhavai maleimana da thāda ithumva sāda. Church chi kathā to, kathā khala da athumna ngahānlaga naram church wui tekhamateiwui tui chi athumna ngahāna. Naram, Tangkhulliva church chi chithāda sāhaira jichang, chithāda sāhaira jichang, aja iramna tekmateilāk eina sākhui kahaiya, imaramwui Talui church hili, alung hili ringphāmeilāk hairala, Varivarali khokharum hi. Ringphāmeilāk hairala, ringphālāk eina khorumlākda leila kajiva chi iva question sāngai kajidala. Khareli ithum rākhare atam tharan, ithumna hili church khangateili kāda leilakha atam tharan seihā kasā china, aja mathālāk kahaiya building hili seihā kasā hi ringphāmeilāk hailara, rala kajiva chi iva machukching kaji. Ishi Teinemwui church hi ina mamalailāk kaji akha leida. Chili chikai eina sālaga nemlāk eina alungli pakru kachungkha sanglaga, aramwui church bell chi masāoranglaga, mi katongna rālaga lāngur ngur rākasā, lumtur eina iwui ningli vāyanglaga, Ina chithang Teinemli vāmatuilaga iwui ningli ringkaphā kachungkha samphang kaji iwui ningli lei kaji. Thāda Teinemwui church hiva changda ina chili vākhamatui china aja aramwui building mathālāk eina sākhuikahai alung hili vālaga vākhamatuiwui comparison chi iwui ningli aja machukchingda leiya. Ringphāmei ringshimei kaji i mahāngshokluimara. Kha atam chili ina theikahaiya Teinemwui church chi, atam chili khareli hiwui church li makāranglakha church chi ina theiya. Aja kachangkhat eina ringphāmeilākda leila? Khamathā building hi sākhuilaga ringphāmeilāk hairala? Building masāsa da kahāng maningmana. Ithum kachangkhat eina phaningda khaleiya, ithumna ringkaphā vangda chukmajada khalei hi ringphāmeilāk hairala? Ithum kachangkhat eina ringphālāk hairala kajipa chi iva machukngaiya, phaningsakngaiya. Iwui Bible hi kakapili yonhaira yangkaka, kathākhala jiakha Ecclesiastes li, kathākhala jilaga kapihaida leida, 12:8 li. Aremawui aremana. Chang? Mikumo ithumbingna machuklaga ithumna sākahai hi Solomon awungana kahāng atuina wo. Aremawui aremana. Khiwui vang eina khala jilaga Varivarā mazangsākha, nana nawui naongarābing naonganaoda khalei chi, nana ringda khalei chi, nawui gari chi, nawui shim chi, nawui church chi, nana aja sākāda khaleiya nawui otsak katonga chi Varivarā mazangla, Varivarāwui sokhami chi alungli maningsākha, aremawui arema kho jida. Solomon awungana sāyangser kahaidala, ringkaphā shim chilila, tekhamateiya shim chilila, kachungkhali ana ringyangkahai. Kha katonga chi aremawui arema serna, so Solomonna kahāng kasāna wo. Aja iramli leida khaleiya mi kachungkhana ringkaphā phāda khalei hi kachivak phāzatda leikhala kajipa hi ithum machukki kajili tāya. Ithum thuklāk eina phaninglaga machuklaga, ma, iwui ringkaphā kaphā hi mashungda leiya jiakha ringphānaiya. Nana gari samphangkhavai vang gari chi samphanglaga ringphālāk eina ringda leiakha phālāk haira. Shim khamathā chi sākhuilaga shim khamathāwui alung chili ringphālāk eina okthuida leiakha phāhaira. Tolop kazā chiwui vang na ringphālāk eina Varivarāli masot chikat chaplaga ringphātheiakha phāhaira. Nawui mirinli aja naongarābing china rarsang mamanda, na kachangkhat ringphā mamanda lei jiakha phālāk haira. Kha chi maningsākha, ithum aja ringkaphā phāda khalei hi mashungmeida kaphāva darkar sālāk haira da iva machuka. Ithum ringkaphā kaphā kaji hi aja hāngda khaleiya, Paulna hāngda khaleiya ringkaphā hi ithumna yanglaga, machukvālaga phaningda khalei ringkaphā pa chi maningmana. Hi ithumna thuklāk eina machukki kaji atam akha ngasāhaira. Seihā sāchinglu jida verse 17 li. Nathum seihā sāchinglu da kahāngna. Na iwui mirinli aja seihā kasā atam chi atam tharan kathā mameida ithum chukmajuda leikhala? Seihā kasā kaji ina phaning kaji, church wui deacon sāda leilakha, women wui executive sāda leilakha, youth wui kathāna sāda leilakha, seihā sālāk kaji thā kaji, ringphālāk kaji thā kaji, church li rālaga ngathor kaji dala seihā kasā thā kaji mibing chi, women wui executive thāhaiakhava, church wui eina deacon shokthuihaiakhava, ram chili kathāda ngakhunda sikhala da opposition party li pamthuikahai thāda kharing kachungkha lei chi. Ithum ramliva leiya, naramvakva leika maleikhala iva matheithura. Iram Taluilila iva leilākda leira da iva phaninga. Kathānnao akha sāsailaga thāhaiakhava, kathānnaobing chili ngakhunda khavai vang mang chukmajalaga okthuithuikahai. Church azak marātheilui kaji kachungkha leiya. Na iwui seihā kasā hi mashunglākda leila? Aja na ina Vareshi akha sālaga seihā sālu da kahāng chi chilākla? Na iwui kaphaning ungshung khavai vang mang seihā sāzatda khalei ithumbingwui mirin hi mashunglākda leila? Na iwui seihā kasā hi aja Vareshi akha sāda na chithāda seihā sāranlākla? Nana kathānna akha sāda leilaga nawui seihā kasā chi phaningunglu. Nana church wui vang seihā sākahai chi machuklu. Aja na iwui seihā kasā hi mashunglākda seihā sālākda leila da iva phaning chi. Vareshi ithumbingwui seihā kasā hi, iliva politics khangareonao, khangareobingwui thākahai politics hi mamathāmana da kahāngla maningmana. Kha thāda politician bingna matuikahaiya tui kachungkha athumnala thāda masākharar thāda, kala thāda hāngda khaleiya tui katonga chi nganālaga mathāser kaji thā kaji, kashungser kaji thā kaji, kha chang nganinglaga kasā atam tharanva thāda katonga chi politics thāda theithuikahai, katonga maningsālapai. Kachungkhameiya aja ithumwui mirinli chithāda sāthuikahai. Vareshi ithumbingwui seihā kasā hila Varivarāli politics khangareo thāda iva phaningkhui jidala. Ina iwui mirinli shānkhuitit kahai khalei de. I Chennaili tāra da, khareli akshida, Imphalwui eina tongkhuilaga gari, plane eina zatra da zatkaphokna yo. Iwui plane hi kathākhala jiakha pai kasumlaga, kālaga awui kachuiwui degree hi kasumkahaina. Kha chithangwui flight hi ithumna katongli theida, kayā kachuida paikāhairakhala kaji hi, henjinlāk eina chuida paikākahaina chithang hi. Khiwuivang einakhala jiakha Siphanjing Road khi kathā kachungkha leihaowa da. Kasumlaga kazat chi chap Siphanjing Road chili matheikhuipaithu jina wo plane hi. Chieina Shaktimanli katongda kahai flight chi. Iwui mirinli china first day. Yanglaga ngachee kahaina wo. Chieina ina air hostess bing chili yangtit kaji, i hi last fakpap ji. Air hostess bing chi rālaga, yo, aja iva kathā, nathum hithāda masamphanghaira, masamphanghaira da rālaga, athum bell chi rāphāngarok, athumla rāpamthuihaowa. Chieina munlāk eina thāda yanglaga pam kaji, flight chi kathākhala jilaga, pilot pa china announcer rāsāda. Ithum thāda control yang eina sākhavai sāda leiya, mangacheelu, kashap eina tangda ithum control sākhavai sāda lei, kha weather ina mamathāthuda thāda hi leifura da hāng ji. Laga thāda flight hi nathum ngayarda lava thāda maraklila samla samphanghairasa, vālaga yuttala thāda tā kajina wo, tākashi, kākashi, thāda ara chi raivaoki chi thā, wui flight chi chithāmaraolākwui ina phaningkha raivaowui changva matongyangthula zang. Pura ning hi monga kasā kahaina ya. Chieina ina machuklaga ara thāda pam kaji, chiwui pamda leilaga hi kathākhala jiakha krongda akhonna kashok jina wo, flight chi thāda makhai chili yangvā ji. Briefcase tātung jina wo, briefcase akha. Athumwui chiwui thāda sangkahai chi nganaishok chili tāhaola. Chieina ina thāda yangvā jina, yangvālaga thāda leilaga atam hitharanli pilot bing hina zang announcer rāsā jidala. Kachichāwui Varivarali thuklāk eina ithumwui situation hi control sākhavai vang seihā sālu da hāngra ji. Ina phaning jidala, oh, iwui mirin hi kuphaira da phaning ji. Chieina ara akhon chi sā, khangachee chi zang, chilaga i first li ara seihā sālu. Kathiwui seihā hi i chithang sāyangkahai, nathum khipāmei se, kathiwui seihā sāhairakhala. Ina zang, hithāda seihā sā, ina phaningunglaga zang, iwui mirin hi, i kathi mangachee sā kaji, iwui ringphāmeithui chākano, ya Varivara, i nganuilakha ina nawui otram ngathalaga rākahaina, aja rāshungda i nawui vang otram ngathahaira, kajina wo. Chieina i arui thihaoki kaji atam hilila, Varivara nali seihā kasā samphanglaga i thihaoki kaji ringphānai, iwui phasā manglā saikora Varivara, nali misangkahai kho da zang, thihaora da seihā kasā dala rai. I, iwui phasā manglā saikora nali misangkahai kho da amen jilaga, ina athang tākatungwui vak chili thāda yangvā kaji zang. Preinao akha hi, nao awui naoli thāda vamlaga kachap thei jidala, mikli chāra kata. Thāda ina kateo yangvālu ji, ishi pāvuli ngaruilāk eina theikhui ji kho preipāva ji. Pai, ishi pāvuli ngaruilāk eina theikhui ji, ili mathingaithu ji kho. Kachangkhat ili mathingaithu jina iwui ningli. Varivarali thihaoki da seihā sāhailaga yangkhavā chi, ili mathingaithu ji. Chiliva zang, mi mathingaithura jiakha ngacheehaolu mo. I tuk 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 da iwui malung hi ara ngawokhaiki ji kahai te. Thāda ara i hi sākhavai matheithu ji. Chapla chapngaikahai ili ara mong ji. Thāda flight chila kateola thāda ngitfuda khaleina, tanzā hili. Chieina ina kathākhala jiakha zang, flight wui alung chili, ina seihā sālui jidala. Kathāda seihā sākhala jiakha, Varivara nava sāshap pangshapa Varivarana. Nana ili kanmikida khikhala kasak maleimana, chiphok haidala. Iwui seihā kasā rānao chi yangno. Na hiva sāshap pangshapana. Nana ili kanmisi kaja, aja ina otram ngathada khaleili, i sakmeikharnao vang otram ngathara da ina Varivarali tuingashit sā jina wo. Hai, iwui seihā kasā chi thāda chili tanghaosa khararchan pa chi. I hi, iwui seihā kasāna khikhala mani flight chi thāda chili, thāda smooth sālāk eina zatlaga, Kolkata li land sākahaina wo. I airport chili zanglaga, zangchuk machutlaga, imang zangchuk machutlaga, i mana jida. Paoshim, na aja exam hi fail sāhaira jidala. Varivarana ili ningchāngda va. Ina Varivarali kapik kahai chi, Varivarali ina kapik kahai chi, iwui ningli mathingrik eina phaningung jidala. Ya Varivara, nana ili kanmisi kaja chi khaninglui chang, first liva, iwui phasā manglā tongtingda nali mihaira ji. Iwui naongarā, iwui shimkhur, ipreivali yanglaga phaningung chieina Varivarānava ili kankashapana da awui sāshap pangshap chili ina yangkāreklui chang. Leikashi ava avābing, aja ithumbingwui mirinli na iwui seihā kasā hi, nawui ningkachāng chimang chili phaninglaga, nawui ringkaphā chimang chili phaninglaga kapikhavai da ithum Varivarāwui mangāli. Chiwui vang eina aja na i Vareshi kasāwui ringkaphāla matheithu kajina wo. Mili khangachonwui ringkaphāla mathei kajina wo. Seihā kasāwui khangayam chila matheimana wo. Khiwui vang, nawui ningkachāng mang chili yanglaga seihā sākahai dala. Ithum thukmeida seihā sāra. Paulna hāngda khalei seihā kasā chi, kachikathā seihā kasā khala chi thuklāk eina machukra. Naomeithui kaji verse, verse 18 hili khi hāngluishit khala jilaga, kashoksok ot saikorawui vang seihā sālu da hāngda. Kashoksok ot saikorawui vang ningshilu kajina wo. Kashoksok ot saikorawui vang ningshilu. Khrista Jishuli khangarumwui vang nathumli Varena hi sāngasakngailāka da hāngda. Athang leina hānghaira. Kashoksok ot saikorawui vang ithum kachangkhat eina ningshirarlākda leila? Aja nawui shim mei chi tupta kahai vang Varivarā ningshina haira jirala? Iram Hongman hi Khongjainaobingna rālaga iramwui shim mei rāsāda kahai atam tharan, shim mei chuida kahaiwui kachot chi ina iwui mirinli experience sāya. Thāda nganinglaga kayāng chili yangkazang hi ina sangda khalei dress maningla khangatei. Thāda khikhala maleilui kajina. Shim mei chuida kahaiwui ning katheng kaji hi chukmaja sangkhavai mathei jidala, phaningkhavai malei jidala. Chili ina ya Varivarā ningshina haira da seihā sāki kajiva, iva saklāk eina phaning kajidala, ina machuklaga. Aja shimkhurli kakhanang kakazāli, kala ishāva thithang chi, ina ishāvali yanglaga, ya Varivarā, ishāva thikahai hiwui vang ringphānaira kho da i seihā masārarsāmana wo, iwui mirinli. Kha ina latlui latluida Bible hili machuklaga ngaheo yanglaga, Varivarā ina khiwui vang ina hithāda seihā masārarthu jikhala da ina kaphaning atam tharan, ina machukkhui kaji. Ishāva hi ara azāla theikhui kaji. Zingkum 72 okathuili Varivarāna chihorālaga ishāva hi zingkum 72 rāokthui kaji. Ina ava kaji i marānao masāla, ishāvali mailemlāk eina okthuikhui kaji iwui mirinli. Ina Varivarāna ishāva khami chiwui ringkaphā khamathān chi, ya Varivarā nana aja ishāvali khuithuimihailala, nana ili ava akha sāda rānganing kasā ishāvawui mirinwui vang i ringphāya da seihā sāki kaji standard chi iwuili maleisā kajidala. China chitheida khalei pava, Paoshim, na hi Vareshi kasā hi ngachanfuya da kahāngna wo. Ishāva chi thikahai thang chi ina ishāvāli yangkālaga ishāva chi mathingasakngai kajidala. Ina ava kaji chi iwui mirin hi ishāvali yangngasakngaifu kajidala. Iwui ningkachāng. Paoshim iwui ningkachāngpa china rithuihaowa kajida. Ina ningkachāngpa chili target sāthuihaowa. Chiwui vang eina Vareshi akhawui standard chi makapairar kajina wo. Paulna aja ithumli hāngda khalei hi chi kahāngna. Na hi kachikathā Vareshi khala kaji ina hāngda khaleiya Bible pam hiwui eina na theira da kahāngna wo. Na kathāda ringphāda lei, na kathāda seihā sāda lei, nana kathāda ringphāda lei khala kaji nawui standard hi hina measure sāki kajina. Vareshi akha sāda khalei ithumwui standard hi measure sāki kajina. Jishu Khrista a masānala hāngda. Kachikathāna ithishurra jiakha khalattawui ningkachāng horhaoranu, kala awui cross phungda ili shurranu jida. Mikumo ithumbing hi cross maphungngaimana. Ngaveng hongkahaiya, Varivarāwui eina ithumna samphangki kaji chi khikhala jiakha chingri kahai, khamathān, ringkaphā, kathem, kashāng, okkapai, katonga chi ngarorlaga Vareshi akha kaji ringphālāk eina okthuira da phaning chi maningsā kajidala. Vareshi ithumbingwui ringkaphā hi chithāda samphangki kaji maning jila. Vareshi akha sālaga Varivarāna ili hikathā cross mipaila. Ina hithāda seihā sālaga iwui naoli hithāda sāngasakpaila. Ina hithāda seihā sālaga khiwui vang ina iwui seihā kasā mangahānkāmithu. Aja ithumna Varivarā, Vareshi sāda khalei hi Varivarāli complain sālaga chotchānglāk eina okthuikhavai ngasāthui kahai. Varivarāli ithum opposition party li pamlaga kapam thāda politics li nganinglaga akhana akhali mamayāngai khangarok thāda Vareshi sālaga ringthui kahaina wo ithumbingwui mirin hili. Chiwui vang eina Paulna hāngda khalei pava, na hi kachikathā khamashunga Vareshi sāda khalei khala kaji hi verse 3li kapikahai hina Thessalonians naobing nathum theiru kho kajina. Aja imram Taluili leida khalei ithumbing, ringphālu, seihā sāchinglu, Varivarāli ningshilu da hāngda khalei hi, ithum Vareshi akha sāda ithumli measure sākhavaina. Hi ithumwui vang challenge na. Imram Talui centenary mayon kahaiya church rarlāk kahaiya church, ithum Varivarāwui mangāli kathāda ringphāda leikhala, kathāda seihā sāda leikhala, kathāda ithum ringphāda leikhala kajipa hi arui ngathor atam hitharan nathumli challenge sāngailāk haoda tui hi eina kahāng kasāna. I kashung haira kaji maningmana, kha ithum Varivarāwui mangāli rarkasanga kala hakkasanga Vareshi avava ngasālaga ithum okthuisa kaji arui ngathor nathumli hi eina challenge sāngaida lei. Nathum saikorali Varivarāna somiranu.